There is a light shining in you. It shines brightly, and people around you can see the light in you. It is not only inside you, but it shines outside you also. You may think that the light that is shining within you is your gift, your talent, your achievement. But the light I'm talking about is not that light. That kind of light is very temporary. It doesn't last long. But the light I'm talking about is the light that in the Bible is described as the image of God. Each one of us has been made in the image of God. Therein lies our worth. Yes, certainly your education is important, your work is important, your salary, yes, to some extent, your achievement important, but your worth as a person comes from the image of God in which you and I are made. This is something that nobody can take away from us. John the Baptist also was endowed with this light, the image of God. And he used this light not to shine upon himself, which he could have done, because John the Baptist was a well-known figure. Even King Herod feared him. That is why King Herod could not take his life initially. He was respected by the people of Jerusalem, Judea, and the areas around that. Very frank, outright. People trusted him. So he could have shone that light upon himself. But he used that light to point people to Jesus Christ. That was the witness of John. No matter how gifted he was, no matter how the Spirit of God dwells within him, it was not about himself. It was all about Jesus. If you really want to live, then you first have to die to yourself. If your I and my I continues to live, then we really don't live. It is only when the I, the selfish I, dies, then we start to live. How? Because when the I dies, Christ in us will live. And that is when our real life starts. Many of us, we struggle with this I. And we tend to project this I as the real meaning of life. We find it difficult to go beyond this I. But we have to know that we have to leave this I away. We have to let it die so that we can really live. It is only when Christ is resurrected in me that I will live. It is only when I stop pointing back to myself with all my achievements that I will live. John points with his whole life to Christ, and he lived. We also can start living when we die to ourselves and point to Jesus Christ. John Rahikmi hi awui azak kathā khala kaji ithum theilāk majithura. Kajipaova, ithumna John Rahikmiwui azak kathei hiya photo li yaksangkha, amuli yaksangkahai, kasā eina katheina. Chieina ithumna John rahikmiwui amuli yangakha azak chi morthut haowa. Yang, morhāshok, kuisamla masek. Chieina ithumna kaphaningliya John hi thāda ichamchamlāk kahaiya hāngpaphā kaji mira da thāda ithumna khuiya. Kha Bible nava John li saklāk eina khuiya. John marāranglakha, John rahikmi marāranglakha, zingkum 700wui mangli Isaiah na John rāra, rārada lei kaji hi phongmi kahaina. Prohowui shongfa ngarānlu, awui apong ngatangasaklu, da mi akhana rāra kho, vaorāra kho kaji hi Isaiah na John rahikmi marāranglakha zingkum 700wui mamangli hāngmi kahaina. Jishu eina tangda, shanaona kapharā mi ngachaili John li langkhamei maleimana da ana hāngda lei. John hi ithumna thāda thuklāk eina yangakha awui kashak kazāla, awui sāri kasā maong hila kashunglākda khaleina wo. Bible li hāngda khalei chi, utwui, ahāwui sāri sāi jihaola. Kala belt, sāhuiwui shanairu sanga jihaola. Chiwui ithumwui atam eina yangakha a hi leather jacket kasangna chang, leather belt sangda khaleina. Utwui ahāwui sāri hi aruihon kashāngnaobing mangna sangda khaleina ya. Da atam chiwui eina yangakha thāda a hi thāda sāri thāda mathāda kasāli tai. Kala awui kashak kazā hila khao eina khuiru. Ithumwui atamwui tui eina hāngjiakha a hi organic food mang shaida khaleina. Ari araina masāzada leida khaleiya organic food mang hi a shaida khaleina. Langmeida ali Jerusalem li khalei, keinungli khalei, Judea kala Jordan wui rui nganaili leida khalei mibing hina rālaga rahikmi ngasaka ali da hāngda lei. Phaokahai, aming zatlāk kahai mi khin a hi. Kala Pharisees eina Sadducees kathānabingla ali rahikkida kharā atam tharan chili, ana athumli kharara. Pharawui naobing, pharawui tharābing da. Kashāngnaobingli mangacheemana. Kathemnaobingli mangāli ana nervous kazat maleimana. Ana hāngkaji, sākaji, ruru sāda khaleina. Awunga Herod eina tangda ali ngachee, ali khayāshi. Herod eina tangda John hi khamathā mina, kathara mina kaji hi ana thei. Amingla zatlāk kahai, phaolāk kahai, achamla mina theiserda khalei. Achā John na sāngaiakha lanla lupāla sināla a kazip khuipai jina. Awui aming kaphao chieina. A khalatta thāda promote sāpai jina. Awui wungram sempai jina John hi. A khalatta khangkapai jina. Kha John na Jishuli chichuta. Chitheiya. A kajipa chi haithailaga Jishuli ana chichuya. I suitā phalungra, kha a Jishu Khrista haksang phalungra, chuikā phalungra da John na awui mirin eina Jishuli chitheiya. John thāda ithum hi ngakaikhang kahai pangshap mamisālapai. Kha ithum saikorali mikahai tekhamatei akha lei. Chi khikhala jiakha Prohowui zakyui. Ithumli Prohowui zakyui, avāva eina kasem sāhaokida chi ngakaikhang eina ithumli mihaida khaleina. Prohowui zakyui hi khipākhana ithum eina makhuirar kaji. Iwui lairik kathem hila, i accident tālaga akui ngatok sāzakha iwui lairik kathem chila i shimānhaipai. Khuithuihaipai. Iwui kashāng khangam khareila, i kazā haokida ot masāpailuikha, iwui ot chila shimānhaipai. Iwui tolop chila shimānhaipai. Okathuili ina otpam kahak kasing sālapai. Kha chi hunakha mangmei. Mikumowuili a term lei. A officer kasā hi zingkum 5 ra, politician kasā hi zingkum 5 ra kaji lei. Zingkum zingkum eina rate mikahai chi lei. Ithumna ngamngaida khalei, kala ithumna, ithum khalatta chuikāngaida khalei hi khuithuiserpai jina. Kha makhuithui kapai chiya, Prohowui zakyui, ithumli semmi kahai chi, chiya makhui kapaina, chiwui eina ithumwui aman hi kharāna wo. Ithumwui aman hi ithumwui paisa, ithumwui themsak, ithumna kali vāsāda khalei chieina kharā maningna wo. Kha Varivarāwui zakyui chieina kharāna. Chithāhaokida mi saikora, nuida khaleibingla, rarlāk kahaibingla, kachāmbingla, kashāmbingla, lairik tamkahaibingla, makatambinglala hi zangser china. Ithumna yanglaga, mikumo hipa hiya ningshimānhaira da kahāng mipa chili eina tangda zakyui hi zangda khaleina. Paralyze sālaga mazatthukla bed li pipamda khalei mi chipawui tung chilila zakyui aman chi leida khaleina. Hiwui vang eina ithum thāda ringkhararna. Chi maningsi chiakha ithumwui lan paisa eina ithumwui aman hi rai jisi chiakha ithum mi khipākha aja thāda Bangalore li pangmailāk machi sāmara. Kajipawui ithum lan paisa themsak hi kasing maning. Kha Varivarāwui zakyui chi leihaokida ithum hi ninghakpai china. Chiwui vang eina mina ithumli kharar sālala, mina ithumli mashit sālala, ithum ninghakki china. Kajipawa mina ithumli chipatda khalei chi matheimada kasāna. Ithumwui otpamli, ithumwui college li, ithumli kachipat chi, mi chipa china matheimada chipatda khaleina. Kachangkhatpawa ithumli kachipat maningla Varivarāli kachipatna. Kajipawa ithumli Varivarāwui zakyui zangda khalei. Varivarāwui zakyui hi ithum alungli zangda khalei, horda khaleina. Ithum kashutlaga kahai hi darkar sai. Na ringngaiakha, na kaji chi, i kaji chi rida thiphalungra. I kaji chi hili ringda khalei eina tangda Jishu Khrista maringshokpai chi. I eina Jishu Khrista hi ngarumda maringpai chi. Ipa hi rida thihailaga chiwui tung chili Jishu Khrista hi iwui mirinli ringshokki china. I hakna phaninghai, chuina phaninghai, khuiakha Jishuli ithumna shāphin haowa. Iwui akhon hi ina leishinaida yanglāk eina vaozat yaruili, sāakha Jishuwui akhon hi mina mashāluimana. Chieina i eina Jishu hi mangaruppaimana. Ipa hi rida thiphalungki china. Jishunala hithāda hānghaida lei. Mangumna ngalei lungli tāzangda mathiakha, athei mamatheimana jilei. Mangum chi ngalei lungli tāzanglaga kathi atam tharan chili athei kachungkha mathei jidalei. Iwui nawui mirinli athei matheingaiakha, i kajipa chi thihailaga chiwui tungli athei khamathei kachungkha shokra sā kajina. Ina kachangkhat mathālāk eina ringngaila, ringngaiakha i kaji chi rida thingasak haolu. I kajiwui mahutli Jishuli ringngasaklu. Ithumwui khararchanli kazang thāda Johnna Jishu Khristali chichiwi. Ithumnala i kaji hi thingasakhailaga ithumwuili zangda khalei zakyui chi eina, Proho zakyui eina Jishu Khristali chichutsa. Chi masāranglakha eina tangda ithum hi maringki kajina. Mikumo sāhaokida i kaji hi makhangkāngailāka. Mi saikora i kaji hi khangkāngailāka. Chili ithum church wui ot kasābingla zangkahaina. Ithumla marakakhali maningshārakha i kaji chi ngokshokda sā china. Laga ina sāranki kaji, ina Jishuli sāki sāranki kaji chi makasā hi kachungkha lei china. Iwui mirinli chikathā shokpapamhaira. Ina i kaji hi mathingasakakha Jishu hi iwuili marāshokpai chi. Chieina chikathā atam tharan chili ili kula kashi maringkaphā kasā hi hili rāshok china. Kajipawa iwui mirin hi ina maphungrarmana. Varivarāwui zakyui hi na ina phungrarla? Varivarāli nana ina phungshapla? I khalattawui phasāwui kharit eina tangda maphungrarlaga, ili lei Varivarāna mihaida khalei themsak hi eina tangda iya masāmathārarlaga, Kha Varivarāwui zakyui ili zangda khalei hi ina phungshaprala? Ina maphungshapmara. Jishumangna phungshap china. Chieina i kaji hi ithum thingasakhavai sāra. Chi atam tharan chili Jishu Khristana rālaga ithumwui mirin chi phungkahai atam tharan chili kachangkhat mirin chi chili haokaphokna. Hi hi thāda hāngphāphā kaji maningmana. I kaji thihailaga Jishu Khristana iwui mirinli rāla ring chieina i ringhaira kaji hi chikathā mi chi i kachungkha theiya. Chiwui vang eina chikathā pao khamathā chi nathumli sākhi sākhangaina. Mi kaikhana i kaji hiwui tungli ringda khalei chi, ringshilāk eina ringda khalei chi theilaga ithumla chithāda masāngasakngaimana. Phākhamei leiya da nathumli hāngkhangaina. Na kaji chi, i kaji chi ithum thihaosa. Chieina Jishu Khrista chi ringluira. Ithumli ringshokra. Chithākha ithumwui zakyuiwui kahor chi shoklaga, okathui saikorana ipali maningla, kha Jishu Khristali masotmira. Ithum hili rā okathuili rāringda khalei hiya, ili khangkā khavai vang rākharing maningmana. Kha Jishu Khristali khangkā khavaiwui vang, khorum khavaiwui vang kharingna. Jishu Khrista ithumwui mirinli maringranglakha eina tangda ithumwui thida lei kaji hi mamalai kajina. Jishu Khristana ithumwui mirinli rāzang khaleolaga ithum ringhaira kaji hi ithum mamalai kajina. Hiwui hi na imangna sākashap maningmana. Kha ithum katonga saikora akha akha katom khangarok hi, seihā sāmi khangarok hi darkar sāna. Matailāk eina Jishu Khristana ithumli pangshap milaga chi hi sākashapna. Chiwui pangshap chi na ili misera. Shikachin makachin chiya na iwui tungli khaleina. Shichin khavaiwui vang Jishu Khristali seihā sāda hamzangda pokhuilāksa kaji aja ngathor nathumli ina chi sākhi sākhangaina. Amen.